Wel, dyma ni ffrindiau. Dyn ni'n 3 diwrnod nawr nes yn y dolyg yn dydan. Mae wedi dod rownd yn sydyn iawn. Mae bron wedi ein cyrraedd ni. A sgwn i be di hoff beth chi am y Nadolig? Efallai eich bod chi yn eich teulu efo traddodiad dych chi'n gwneud bob blwyddyn, dych chi'n mwynhau gwneud, neu efallai mae'ch hoff peth chi ydy'r boed. Mae boed Nadolig yn arbennig o dda, yn dydy. Neu ella y addurniadau, neu yr caneuon a'r carolau fel dyn ni wedi bod yn canu heno. Neu, jyst efallai cael yr amser i treulio efo ffrindiau y teulu dyn ni ddim yn gweld yn aml iawn ydy'ch hoff beth chi am y Nadolig. Ond mae siŵr hefyd ymhlith yr atebion yna, a mae siŵr ella bendant efo'r plant ar ieuenctid, sy'r ateb o anrhegion, mae siŵr, yn dod i fyny. Taw dyna maen nhw'n hoffi yn y Nadolig. A mae pawb yn hoffi rhoi a derbyn presenta yn dydan. Dyn ni gyd yn mwynhau gwneud, a mae Nadolig yn amser arbennig i ni allu gwneud hynny. Achos mae'n ffordd i ni gallu dangos faint dyn ni'n caru pobl, faint dyn ni'n gwerthfawrogi nhw. A mae'n siŵr dros y blynyddoedd mae pob un ohonych chi wedi cael lot fawr o presenta. Mae rhai yn cofiadwy ella, mae rhai am rhesymau da, ond ella rhai am rhesymau ella ddim mor dda efallai. A pan dwi'n meddwl am rhai dwi wedi cael dros y blynyddoedd, mae un o'r presenta gorau dwi erioed wedi cael, wel, ella hwn yn exaggeration, ond o'n i tua 3 neu 4 ar y pryd, a dyma ges i am yr anrheg yn y Nadolig yna bydd yn dod ar y sgrin. Ci bach du a gwyn efo lid coch, ac o'n i'n reit penodol, o'n i eisiau lid coch fel hynna arno fo. A dwi'n cofio, o'n i wir eisiau hon, a dwi'n cofio ar bore diwrnod Nadolig, rhedeg lawr grisiau i weld y presenta, ac wrth i fi dadlapio y papur, dyma fi darganfod hwn o dan y papur Nadolig. A o'n i wrth fy modd, o'n i rili wedi gwirioni, yn enwedig achos yn y llythyr i Sion Corn yn gofyn am hyn, dim ond scribbles oedd arno fo. So sut oedd yn gwybod dyna o'n i Sion? O'n i'n amazed, o'n i wedi gwirioni yn lan. Felly mae hwn yn aros efo fi fel present rili da ges i dros y blynyddoedd. Ond, mae yna rai presenta ella ddim mor dda hefyd. A bai fi oedd y present yma, achos fi nath gofyn amdano fo. Ond eto, pan o'n i'n plentyn, mae siŵr tro hyn o'n i ryw 7 neu 8 ar y pryd. Ac ar y pryd o'n i efo bwni bach o'r enw Floppy. Ac o'n i wrth fy modd efo'n bwni bach. Mae wedi dod ar y sgrin yn efo. Chi wedi cael spoiler alert yn fama. Wel, fel dych chi'n gallu gweld fanna, nes i gofyn am harness i'n bwni fi, fel o'n i'n gallu mynd â bwni am dro. Dwi'n gwybod, it sounds very stupid, dwi'n gwybod, ond dwi'n cofio gweld o yn y siop, dwi'n meddwl o Wilkinsons, ac o'r munud i fi gweld o, dyma fi'n gweld o'n mynd, dyna dwi eisiau mynd â bwni fi am dro. Pwy sy'n meddwl hynna? Fi, yn amlwg. Ond dwi'n cofio cael o, bod yn really excited, a diwrnod Nadolig, dyma ni'n rhoi yr harness arni hi, a ti'n meddwl oedd hi eisiau mynd am dro? Na. So hi ddim yn symud, oedd hi fel hynna'r holl amser, ddim yn symud o gwbl, a mae hwn yn, proof o'r harness, a fi jyst yn sefyll yn y fath, come on, ac oedd hi ddim yn symud o gwbl. Llun go iawn di hynna, a fi ydi hynna, jyst i ddeud, dwi ddim wedi cael hwnna off yr internet. Dyna fi a Floppy a'r harness pointless nes i gofyn am. So mae hwn yn aros efo fi fel present, eitha gwael, achos do ddim yn neud beth o'n i'n meddwl oedd e'n mynd i wneud. Ond mae derbyn present yn teimlad neis yn dydy. Yn enwedig derbyn rhodd gan rhywun sydd wir wedi meddwl am beth i gael i ti. Wir wedi meddwl am y pethau ti'n mwynhau, neu pa fath berson o'i ti, a be bydde ti'n mwynhau. Dim ots rili beth ydy'r peth, ond oherwydd y meddwl a'r amser a'r cariad sydd wedi mynd i fewn iddo, mae'n lot fwy personol a lot fwy gwerthfawr yn dydy.
A dyna digwyddodd yn y dolyg cyntaf. Achos dyna'r amser lle nath Duw anfon rhodd i'r byd, rhodd i ni. Ac roedd y rhodd yma yn y rhodd mwyaf personol a gwerthfawr erioed. Roedd y rhodd yma wedi dod ato ni fel baban bach Iesu Grist. A dyma di dirgel yn rhyfeddod a'r newyddion da o'r Nadolig. A dyna sydd yng nghanol hanes y Nadolig. Nid y traddodiadau, y bwyd, yr addurniadau, mor neis ydyn nhw. Ond dyn ni'n gweld yn lle rhywbeth, dyn ni'n gweld rhywun sydd yng nghanol hanes y Nadolig, Iesu Grist. Mae'n gallu weithio swnio bach yn rhyfedd, mae'n siŵr, i feddwl bod babi bach wedi dod i'r byd fel rhodd. Sut mae hwnna yn rhodd i'r pobl? Ond trwy'r babi bach yna yn Iesu Grist, roedd ffordd wedi cael ei wneud i ni allu weld ac i ni allu profi a derbyn y cariad anhygoel Duw a'r gobaith sydd ar gael troeddo fo a llawenydd mawr. Mae yna adnodau enwog iawn o'r Beibl sy'n dweud ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo rhoi ei unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, peidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragweddol. Achos oedd e allan o cariad Duw, allan o'i gariad tuag at ei bobl, tuag atom ni, anfonodd Duw ei fab i'r byd. A dyn ni'n gweld dyna ydy Duw yn dangos ei cariad tuag ato ni. Daeth Iesu i fewn i byd lle oedd pobl yn byw mewn anobaith. Oedden nhw'n byw o dan rheolaeth cesar ac oedden nhw'n ysu ac hiraethu am rywun i'w achub nhw a dod nhw allan o'r anhawsterau roedden nhw yn gwynebu. Ac oedden nhw eisiau rhywun oedd yn gallu arwain nhw allan ohono fo. A heno, dyn ni wedi clywed geiriau heno o'r prophet Eseia. Ac oedd y geiriau o Eseia wedi cael eu rhannu 700 blynedd cyn i genedigaeth Iesu. Mae'n siŵr byddai'r geiriau yma wedi bod yn cyfarwydd iawn i'r pobl ar y pryd. Mae'n siŵr iddyn nhw dyna byddai wedi bod y tamaid o gobaith iddyn nhw. Beth oedd yn teimlo efallai fel tywyllwch o gwmpas nhw. Efallai mae hyn yn swnio'n eitha cyfarwydd i ni heddiw, achos dyn ni yn byw mewn byd drylliedig yn dydan. Dyn ni'n byw mewn byd lle mae yna dioddefaint, mae yna trais, mae yna poen, mae yna salwch, mae yna poesau mawr yn gallu bod arno ni. A nad ydy'r pethau yma yn bethau sydd yn bell chwaith. Mae hyn yn gallu bod yn reality i lot fawr ohono ni. Ond yng nghanol hwn i gyd, roedd gan Eseia gobaith i'w bobl a gobaith i ni hefyd. Mae'r pobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ond nid oedd yr ffordd yma, ella'r ffordd oedd pobl yn disgwyl i cael rhywun yn dod i'w achub nhw. Alla dim y ffordd oedd rhywun disgwyl i profi yr gobaith ac achubiaeth. Ond dyna oedd cynllun Duw, i anfon babi bach i fewn i'r byd. Achos roedd Duw yn caru ei bobl gormod i'w gadael nhw ar eu pen eu hunan. Felly allan o'i gariad, dyma fe'n anfon y rhodd yma o Iesu i fewn i'r byd, i newid y narratif. Doedd y pobl ddim angen achubwr gwleidyddol i'w harwain nhw i rhyddid. Ond yn lle, oedden nhw angen achubwr personol. Byddai'n cymryd popeth arno fe ei hun, mwyn i ni allu cael bywyd, i gael maddeuant a rhyddid a gobaith ynddo fo a troeddo fo.
Gadawodd Iesu ei le o ysblander i ddod i fewn i fyd drylliedig, i ddod i fewn i'r llanast y byd. A'r llanast, efalla, os ti'n onest, ni'n gallu gweld a gallu creu o'n gwmpas ni ein hunan. Nid i fod yn rhywun o bwysigrwydd efo statws mawr, ond i fod yn berson o gig a gwaed, person cyffredin, just fel fi a chi, ond i fyw gyda'i bobl. I fynd trwy'r pethau dyn ni yn mynd trwyddyn nhw. I deimlo'r pethau dyn ni yn teimlo. Daeth Iesu ato ni i ddod ag achubiaeth a rhyddid ac i ddangos bod yna ffordd arall i ni fyw. Ffordd lle dyn ni ddim yn gaeth i bechod ac yn gorfod gwynebu pethau ar ein pennau ni ein hunan. Ond yn lle dyn ni gallu byw bywyd gyda fe yn ein harwain ni. Yn goleuo'r ffordd ymlaen, yn rhoi meddeiant a gobaith a dyfodol i pob un ohono ni. Mae un o'r enwau oedd wedi cael ei rhoi i Iesu oedd Emmanuel, a dyn ni wedi bod yn canu hynna heno. Emmanuel, sydd yn golygu Duw gyda ni. Achos Duw yn anfon Iesu i fewn i'r byd, oedd yn golygu doedd Duw ddim rhagor yn Duw bell i ffyrdd, ond oedd Duw wedi dod i byw gyda'i bobl, i fod yn eu plith nhw, i rhoi bywyd iddyn nhw, ac iddyn nhw beidio byw yn y tywyllwch a bod a gofn, i cerdded efo nhw. A dyna ydy y neges anhygoel yn y Nadolig. Trwy Iesu Grist, dyn ni'n gallu profi bywyd gyda Duw. Dyn ni'n gallu profi Duw yn personol yn ein bywydau. A dyna ydy rhodd mwyaf personol a gwerthfawr oedd Duw di rhoi i bob un ohono ni. Dim un person yma heno, neu yn y dre neu bellach, mae Duw ddim wedi anfon Iesu ar eu cyfer nhw. Achos mae newyddion da yn y Nadolig. Mae newyddion da o gariad a gobaith yn un sydd ar gael i bawb. A dyn ni'n gweld hynny yn dydan yn hanes yn y Nadolig. Dyn ni wedi clywed heno. Achos pan mae'r angylion yn gyhoeddi y newyddion da yma, maen nhw'n gyhoeddi fo i'r bugeiliaid yn dydan. A beth maen nhw'n dweud wrthyn nhw? Peidiwch bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlem. Ie, y Meseia. Roedd y newyddion da yma, roedd Duw yn newyddion da i bawb ym mhob man. So much so bod y bugeiliaid yn mynd yn syth, gadl ei defaid yn mynd yn syth i Bethlehem i weld yr hyn oedd yr angylion wedi sôn amdano. Car ôl iddyn nhw mynd, maen nhw'n gweld, maen nhw'n profi a cyfarfod y baban bach, cyfarfod Iesu Grist, dyma nhw'n cael ei newid. Maen nhw'n cael ei llenwi gyda llawenydd, gyda cariad a gyda gobaith. I'r pwynt lle oedd nhw gorfod rhannu amdano fo. Oedd nhw methu cadw fo iddyn nhw ein hunan. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ac aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedd nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd cyfarfod Iesu, roedd cyfarfod rhodd Duw. Yr un oedd pobl yn aros amdano mor hir. Iesu Grist, a y cyfarfod yna oedd wedi newid nhw. Mae Nadolig yn amser lle mae llawer o pethau'n digwydd, mae llawer o presenta yn cael ei roi. Ac ydy, mae'n neis i gael pethau newydd. Ond peth am presenta ydy,
bod nhw'n cadw ni'n entertained am ychydig yn dydan. Ond wedyn, dyn ni jyst yn colli diddordeb. Dyn ni eisiau mynd ymlaen i'r ffad neu craze nesaf, neu'r peth mawr nesaf. Dyn ni'n byw mewn byd lle mae yna wastad deheuad am foi. Isio mwy, isio mwy. Achos dydy'r pethau materol ddim yn ein bodloni ni. Ond dyma lle mae rhodd Duw yn wahanol iawn. Achos rhodd Duw o'r person yn Iesu Grist ydy'r unig person sydd yn gallu ein llenwi ni. Yr unig person sy'n gallu bodloni ein deheuadau dyfnaf. Ein deheuad am berthyn, am pwrpas, am gartref ac ariad. Ac mae hynny'n rhywbeth sydd ddim just am y Nadolig, ond ar gyfer ein bywydau i gyd. A just fel unrhyw presant sy'n cael ei rhoi i ni, yr unig peth sydd angen i ni wneud ydy derbyn. A gadael i Dduw ein llenwi ni gyda'i gariad, ei gobaith, a llawenydd sydd yn dod trwy Iesu Grist. Felly, yn y Nadolig yma, mae yna gwahoddiad i pob un ohono ni i dderbyn y rhodd mwyaf personol a gwerthfawr. Efallai o'r newydd, neu efallai hyd yn oed am y tro gyntaf. I ni ddod i adnabod Emmanuel, Duw gyda ni, trwy fab Iesu Grist. A thrwy gwneud hynny, gall naratif y Nadolig, y naratif o gariad a gobaith a llawenydd, gall dod yn rhan o naratif ni ac yn gallu bod yn reality i'n bywydau ni heddiw. Mae hwn yn rhywbeth dyn ni yma yn Caersalem yn angerddol dros. A sut mae Iesu a mae'r newyddion da yn gallu newid a trawsnewid bywydau. Ac yn y flwyddyn newydd, byddwn ni'n cychwyn cwrs o'r enw Alpha. Bydd yn digwydd bob nos Fawrth yma yn y capel am 7:00. Mae'n dechrau efo pryd o fwyd ac amser i cymdeithasu. A wedyn mae yna cyfle i ni edrych ar y ffydd Cristnogol, i edrych ar rai o cwestiynau mawr fel pwy ydy Iesu? Pam oedd Iesu gorfod marw? Ac yn rhoi cyfle i ni just ystyried rhai o'r cwestiynau yma. Felly os mae hwn yn rhywbeth ydych chi eisiau gwybod mwy am, gai wahodd chi i ddod i ymuno gyda ni yn y flwyddyn newydd yn y cwrs Alpha. Os ydych chi wedi clywed y neges yma heno, ydych chi eisiau ffindio allan mwy, mae yna gwahoddiad i chi ddod i ymuno gyda ni yn y flwyddyn newydd. Ni dewch chi siarad efo fi ar y diwedd. Ond sut bynnag ydych chi'n ffindio'ch hunan yn y Nadolig yma? Fy ngweddi i ydy bod chi gyd yn profi y rhyfeddod a'r gobaith a llawenydd o'r rhodd mwyaf gwerthfawr trwy Iesu Grist. Amen.